warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya hari ini? Nah, masuk semua ini? Ada yang tidak masuk hari ini? Ya. Siapa yang tidak masuk? Dina. Satu orang? Ya. Ada yang tahu kemana Dina? Tahu Pak. Tidak ada pemberitahuan ya? Ya udah. Hari ini Pak Guru akan melanjutkan materi yang kemarin. Yang kemarin kita belajar tentang KAA, coding, dan kecerdasan artifisial atau kecerdasan buatan. Yang kemarin yang kita kerjakan tentang apa kemarin? Tentang coding seperti apa kemarin? Menyusun huruf, kemudian menentukan huruf dengan warna ya yang kemarin ya. Nah, jadi masih ingat? Ada yang masih ingat apa arti kecerdasan artifisial? Ada yang masih ingat? Kecerdasan artifisial itu kecerdasan buatan. Yang buat siapa? Yang buat siapa? Manusia. Nah, sebelum pelajaran dimulai, ada yang mau mimpin doa? Ada. Pak Guru lagi yang memimpin ini? Ya, ayo. Sebelum pelajaran dimulai agar pelajarannya berjalan lancar dan bisa bermanfaat buat kita semua, berdoa dimulai. Selesai. Nah, sekarang Pak Guru akan menjelaskan melanjutkan pelajaran yang kemarin. Yang kemarin tentang kecerdasan artifisial atau kecerdasan manusia. Seperti kemarin kita masih belajar tentang cara berpikir komputasional. Seperti kemarin yang dicontohkan rumahnya siapa? Rumahnya siapa kemarin? Devi. Dari rumahnya Devi kita belok kanan, belok kiri, baru nyampe sekolah. Itu salah satu contoh berpikir komputasional. Dan contoh selanjutnya ada yang ingat? Seperti cara masak mie. Kemarin yang sudah dijelaskan oleh Pak Guru dan yang kalian kerjakan ya. Yang sekarang materinya adalah tentang konsep berpikir menggunakan kecerdasan artifisial. Yang harus kalian pahami, kecerdasan artifisial itu kan kecerdasan manusia. Itu banyak digunakan dalam kehidupan. Yang setiap hari pakai HP siapa? Ayo tunjuk tangan. Yang tiap hari pakai HP, yang pernah pakai HP, pernah semua. Kalau pakai HP yang kalian gunakan HP-nya itu untuk apa? Main game, apa lagi? Pernah lihat YouTube? Apa yang dilihat di YouTube? Video apa? Video seni. Apalagi? Nah, kalian tahu? Ini Pak Guru kasih contoh ya. Tahu sinyalnya kuat apa enggak? Ada tahu ini? Nah, nih. Misalnya Pak Guru buka HP ya. Dan ini Pak Guru buka YouTube. Dari beberapa konsep kecerdasan itu ada dua jenis tadi. Itu ada mesin cerdas, ada mesin non cerdas, bukan normal. Ada mesin cerdas, ada mesin non cerdas. Tahu perbedaannya mesin cerdas dan non cerdas? Ada yang tahu? Mesin non cerdas itu kalau tidak kalian perintah atau tidak kalian, misalnya kalian pencet, itu tidak akan bergerak. Contohnya apa? Yang harus kalian pencet dulu baru dia melakukan sesuatu. Misalnya kipas angin. Kipas angin kalau diam, ya tidak kalian, meskipun sudah masuk ke listrik, tetapi tidak kalian pencet on-off-nya, tidak akan berputar. Kemudian setelah itu berputar, dan kipas angin mau menghadap ke kanan atau ke kiri, apa yang kalian pencet? Tombol, ada yang di bawah, ada yang di atas. Nah, itu contoh dari mesin non cerdas. Ya. Kalau mesin cerdas, kalian tahu vacuum cleaner, pernah lihat? Yang pakai robot cuma taruh di lantai, dipencet jalan sendiri.
Pernah lihat? Yang itu ada kan? Nah, itu mesin cerdas namanya. Jadi cuma satu kali perintah, bersihkan, diberi waktu, dia akan jalan sendiri membersihkan satu ruangan. Itu mesin cerdas. Jadi dia akan apa ya? Bisa menyimpan perintah. Tidak seperti kipas angin. Kipas angin kalau tidak dipencet tidak jalan. Kalau kalian tinggal, misalnya kipas anginnya dibiarkan hidup, mau 1 hari pun tetap hidup. Selama listriknya masih hidup ya. Kalau mesin cerdas itu bisa kalian beri waktu. Misalnya cuma hidup 15 menit, dia akan 15 menit akan hidup. Setelah itu pasti mati. Itu perbedaannya dari mesin cerdas dan non cerdas. Nah, Pak Guru kasih contoh dulu ya. Ini di sini ada beberapa gambar. Coba perhatikan dulu. Di atas gambarnya apa? Magicom. Fungsinya untuk masak. Nah, yang bawahnya gambar apa? Nah, Pak Guru tanya, ini contoh dulu. Magicom mesin cerdas apa non cerdas? Kenapa? Nah, ketika tidak digunakan, misalnya tidak kalian lakukan, misalnya pencet atau melakukan, tidak akan berfungsi. Kalau yang bawah, ini apa? Gambar apa yang bawah dua? Mesin cerdas apa non cerdas kalau HP? Mesin cerdas. Di dalam HP ada apa saja fungsinya? Banyak. Ayo coba sebutkan satu contoh. Nah, bukan FM. Bisa kalian gunakan ya satu tadi contohnya bermain. Kemudian apa lagi? Nah, aplikasinya apa saja? Apa? Nah, TikTok, YouTube ya. Ini termasuk mesin cerdas. Nah, yang nomor yang tengah apa ini namanya? Nama mesinnya dulu, nama alatnya apa ini? Vacuum cleaner. Ini vacuum cleaner yang model terbaru dan saat ini. Kalau yang dulu tuh masih manual, yang dipegang pakai tangan aja, disedot untuk nyedot. Nah, ini yang namanya vacuum cleaner yang terbaru, yang mesin cerdas. Ada yang punya di rumahnya? Ada. Ini kalau kalian punya ini fungsinya buat apa ya? Membersihkan lantai di rumah. Jadi di sini ada tombol kalian misalnya sudah bersih, ini akan berhenti sendiri alatnya kalau sudah bersih. Yang terbaru lagi itu ada yang lengkap dengan alat pelnya sudah. Untuk yang terbaru ya. Karena ini masih contoh, jadi ini yang hanya untuk menyapu. Nah, yang ini apa ini? Mobil masuk apa ya? Cerdas apa non cerdas mobil? Mobil itu ada dua, ada yang cerdas, ada yang non cerdas. Kenapa ada dua? Mobil-mobil yang ada sekarang itu kebanyakan masih non cerdas karena masih butuh kotak. Yang paling utama butuh apa? Ya, kemudian apa lagi butuh apa? Nah, apa lagi? Sopir jalan enggak kalau ada mobil ini jalan enggak kalau ada sopirnya? Kalau enggak ada sopirnya masa jalan? Siapa yang mau jalankan? Ya, karena mobil itu masih kalau yang non cerdas itu masih butuh sopir yang buat pegang setir jalankan. Kalau mobil-mobil sekarang itu sudah ada yang cerdas, jadi tidak butuh sopir, mobilnya jalan sendiri. Orangnya tinggal duduk sudah. Ada yang pernah lihat mobil yang duduk? Di YouTube? Tidak pernah lihat di YouTube? Coba kalau kalian nanti di rumahnya buka YouTube cari mobil yang jalan sendiri. Nanti ada. Jadi orangnya itu tinggal duduk, tinggal kasih perintah, mobilnya jalan sendiri. Dia belok sendiri. Orangnya tinggal duduk sudah. Ya. Jadi mobil itu ada dua. Ada yang cerdas, ada yang non cerdas. Nah, kemudian ini yang bawah tengah, gambar apa ini? Tadi termasuk benda apa? Benda
3, ya baru muncul 3. Kalau kalian ketik perkalian, akan baru ketemu hasilnya kan. Kalau tidak digunakan enggak. Kalau kalkulator yang terbaru, kalian bisa perintah pakai suara sudah. Tahu? Dikerjakan dulu 10 menit selesai ya. Bu, kan gampang ini. Iya 2. Gampang ini. Tidak apa-apa, pakai pulpen tidak apa-apa, pakai pensil tidak apa-apa. Ayo, kerjakan dulu. Kerjakan yang kolom dulu, kerjakan yang ini dulu dah. Hah? Tidak, pakai pensil diarahkan, digambar. Dulu. Ayo. Nah. Oh, bisa. Bisa kok. Oh, udah bisa ya. Jaga dulu tugasnya. Ayo. Ya pukul. Ayo kita jalan. Tadi mesin apa nih? Oh, ini mesin. Itu mesinnya aja dan bisa coba. Ayo. No. Ini ditulis menjaga. Enggak ditulis ini. Kalau mau cerdas ditulis mencerdas, kalau cerdas ditulis cerdas. Ya, ditulis cerdas atau non cerdas tulisannya di sini. Ini cuma silakan. Karena waktu waktunya sebentar cuma ya. Ini itu bisa dibawa pulang dulu tugasnya buat belajar ya. Nanti di rumah sekaligus persiapan yang untuk pemanfaatan. Nah, coba perhatikan tadi yang gambar peta, yang peta. Nah, ini diberi nomor atasnya, biar gampang. Nomor 1, 2, 3. Nah, misalnya nomor 1 ini lurusnya kemana, nanti yang di bawah juga diberi nomor 1, gitu ya. Biar ketemu. Ya sudah, itu masukkan dulu ke tasnya dah. Dibawa pulang. Ya, wah, bukan pulang. Dikerjakan buat belajar di rumah. Nah, coba. Ayo, masukkan dulu semua. Nah, iya ada apa-apa. Di bawah, masukkan dulu dalam tasnya semua, ada apa-apa. Nah. Iya, ada ya. Perhatikan kelas 5. Kelas 5, ingat-ingat, kenapa harus mulai belajar seperti ini? Bulan depan kalian sudah persiapan ANBK. Yang ikut lomba mapel siapa? Kelas 5. Nah, kayak kemarin, itu kalian kerjakan seperti kemarin. Yang dicoba pakai laptop ya. Nah, ANBK. Laptop itu termasuk mesin cerdas apa non cerdas? Laptop ada 2, juga sama seperti mobil, bisa cerdas, bisa non cerdas. Cuma yang kalian pakai kemarin adalah yang termasuk yang cerdas, karena hampir sama dengan HP. Bisa digunakan untuk Google Maps, untuk pelajaran ini ya. Dah. Dan aku ingatkan lagi, duduk dulu. Aku ingatkan lagi, kalau kalian gunakan HP, tolong jangan gunakan yang buat yang aneh-aneh. Ya. Seperti kemarin hampir kejadian. Siapa yang kemarin mau berkelahi lewat WA itu? Kejadian di sini. Kelas berapa kemarin itu? Itu tidak boleh ya. Kalau ada apa-apa, tetap laporkan ke Pak Guru. Ingat, gunakan apa ya?
HP dengan bijak ya, jangan buat yang aneh-aneh. Nanti lihat yang aneh-aneh, membuat foto temennya di foto. Jangan dulu ya. Kalian masih belum waktunya, masih harus belajar dari dasar ya. Udah, Pak Guru akhiri ya. Nanti minggu depan ada waktu Pak Guru kasih materi lagi ya tentang pemanfaatan. Udah, Pak Guru akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.